Atitaya sarwa nistula nistwa dewa saweti biah tat namuna guyati guyuk greka papuk kerta mesti dera bawatan pikarang wisan rong rong jerong rung rong kung kulu kudu dewa parama siwa tang uyem siwa tang. Margiang tri saksi, saksi mahasiswa saksi. Niki nama titiang sané mawasta I Wayan Bakti sareng Déwa Ayu, duaning sampun ring kala mangkin sampun margiang tri asrama, titiang selaku liang banjar jagi nrima Déwa Ayu anggén titiang krama anyar ring Banjar Tengah, rumaning jagi unggang titiang ring kila kita adat Banjar Tengah.